calmo calmo so che il territorio tuo è qua noi ce ne andiamo trappi cani pastore che bello questo è molise com'è lì è profonda aspetta non ci tocca eh a occhio eh ma com'è melmoso sotto è melmoso però è bello eccole qua salve buonasera tutte caprette caprette e pecorelle